АллахӀа боху Къуръан чохь: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъалла а муъмин нах бу вежарий. ЧӀогӀа эрча хӀума ду, Ӏаьрбо волуш волу бусулба стага Ӏаьрбо воцуш волу бусулба стагана са ца гатдар. Я турко волуш волу бусулба стага турко воцуш волу бусулба стагана са ца гатдар. Я нохчо волуш волу бусулба стага шений бен са ца гатдар, иза эрча хӀума ду иза. Бусулба уммата букъ кагбеш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча бусулба дин цхьанний къомах хӀотталуш дац, я цхьанний тайпанех хӀотталуш дац, я цхьанний бесех хӀотталуш дац. Амма бакъду нах вовшех хӀуттуш болу хӀума, нах гулбеш долу хӀума, иза АллахӀаца ийман диллар, Цуьнан элчаца ийман диллар, бусулба динца ийман диллар ду. Ӏакъидато тухуш бу нах вовшах. Ӏакъидато беш бу нах вовшийн вежарий. Ӏакъидат йоцучо кхин цхьанний хӀумано беш бац. Абу Нудра бохуш волу сахьабичо дийцина, АллахӀан элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا أيها الناس, хӀай адам, ألا إن ربكم واحد, шуна кхоуьйлу шу Дела цхьаъ ву шуна, وإن أباكم واحد, баккъалла а шу да цхьаъ ву шуна, ألا لا فضل لعربي على عجمي». Шуна кхоуьйлу Ӏаьрбочун дозалла дац шуна, Ӏаьрбо вац шуна хьалха, ولا لعجمي على عربي, я Ӏаьрбо воцуш волчунна Ӏаьрбочун хьалха дац шуна, ولا أحمر على أسود, я цӀечун Ӏаьржачун хьалха дан а дац, ولا أسود على أحمر, я Ӏаьржачо цӀечун хьалха дан а дац, إلا بالتقوى, АллахӀах кхерарций бен. Хьо муьлха къомах валахь а, хьо муьлха тайпанех валахь а, хьо цӀе валахь а, хьо Ӏаьржа валахь а, хьо АллахӀах кхоьруш вацахь, хьо лахара ву хьо. Амма бакъду, АллахӀах кхерар хьан чӀогӀа далахь, хьо муьлхачу къомах валахь а, муьлхачу тайпанех валахь а, лакхара ву хьо. И правил ю иза бусулба дино вайна вахьйиллина. Хьо нохчи хилча, веза хуьлуш, Ӏаьрбо хилча, сийсаза хуьлуш дац, я Ӏаьрбо хилча, хьо веза хуьлуш, хьо нохчо хилча, сийсаза хуьлуш дац. Бусулба дино АллахӀах кхерарца густуш бу нах. ХӀоранна а дозалла цуьнан АллахӀах кхераре хьаьжжина ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нах шина тобане беккъа цо. Ӏабдуллах ибн Ӏумара дийцина хьадисехь пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما بعد», цул тӀаьхьа, «أيها الناس, хӀай адам, فإن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية». ХӀай адам, жехӀил заманахь хилла долу дозалла дара дӀадаьккхина шуна АллахӀа, шайн дайшца, шайн тайпанашца, уьш дозаллаш дар дӀадаьхна шуна АллахӀа. «يا أيها الناس, хӀай адам, إنما الناس رجلان». Нах ши стаг ву шуна боху. Хьалхара верг: «بر تقي كريم على ربه». Дика а волуш, АллахӀах кхоьруш волуш, шен Далла гергахь сий долуш ву шуна цхьаъ. ШолгӀа верг: «فاجر شقي هين على ربه». Къинош деш волуш, декъаза а волуш, шен Далла гергахь сийсаза верг ву шуна шолгӀа верг. ثم تلا, цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аят дешна: «يا أيها الناس, хӀай адам, إنا خلقناكم, баккъалла оха кхоьллина шу, من ذكر وأنثى, боьрша а, стаг а долуш, وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا». Къаьмнаш а долуш, тайпанаш а долуш дина оха шу, لتعارفوا, шу вовшийн довзийта. Бакъ волуш волу бусулба стаг шен Ӏакъидат вохуш волу шен вешина сагатдеш верг ву, и шен къомах вацахь а, шен тайпанех вацахь а, и шена мел генахь валахь а.